Unobhala jikelele, sawubona my leader. Mageba, kunjani? Uyazusele, zusele leadership, zusele kubalaleli bakho bonke, zusele kubothishela bonke, ikakhulu malungu ethu lamahle lesiwathanza kwakasinathi. Awu, siyabonga, siyabonga kakhulu nobhala, sijabulile ukuthi namhla sihosta wena mlomdzala. Hawu, kodwa ninemandla man, my leader. Yayi ngiya awusushayela ingoma kancane, my leader. Uyathi ngivala amandla engoma la kuwe. Hey, ngiyakubona la kuma live, my leader. Kunanayo ingoma loyishaye namhla yemzabalazo, uthi emzabalazo. Hala, awushayele yona, my leader, ebese siyawube sesingena endzabeni. Wacalwa bukhokho bethu mzabalazo mdala mntwana, wacalwa bukhokho bethu uzungakhali mntana uzunga ya umzala kakhulu umzabalazo, Mageba, 1928 sinathi uyaqala umzabalazo. Hayi, kodwa ninemandla, my leader. Mawubamba imayikhi lapha ngiva ekusuka tinwele, nobhala. Mawubamba imayikhi ngiva ngathi kungahlala kungabi khona lokutaka ungiphathamisa lapha. Yeyi nobhala, sinetindzaba letithi kuba yi-4 lapha lesiyawukhuluma ngato. Nawe lapha ekhaya ngiyacela usale utshela bothishela sesikhona, tshela nebafundi labasenyuvesi ukuthi hayi, sebavele bakhona, batawulithinta ndzaba takho. Yeyi nobhala, ngifuna siqale nganaye namhla lapha. Sibonile ukuthi benimikisa ipetition ngendzaba yetindlu tabothishela labatsatselwe tona, bakhishwa lapha, zifuna bakhiphe irenti. Sibeke kabanti nobhala, kwentekeni vele kuze kubonakale nimikisa ipetition? Iyona igcine ithathekile le petition? Ya, siyabonga, Mageba. Sibonga nokubalalela. Asiqale ngaloko ukuthi le mission yemaRoma lephethe lendasi Our Lady of Sorrows, lekungesinye isikolo semaRoma, ithi ayihlukubete bothishela labafundisa kulesa sikole lesikhulu nalesincane, bothishela ba around 50 ngenombolo. Sikhuluma nje, Mageba, kunabothishela labangu-10 lababoshwa ngiso lesikolo, baboshwa ngisistela ngekuthi uthi ababhadale i-rent. Le rent ke iyarenja ke, kuneyabo 400, kuneyabo 700, bo 2000, bo 4000, kanti labo thishela phela bahola imali lencane. And ke sithi asicacise ke, Mageba, lokuthi uma ucashwa ungithishela, hulumende uphocelelekile kwekuthi uma kacasha akunikete indlu lapho utawuhlala khona, ngisho nasekhaya likhuba lakho lolima ngale ekhaya, because sine siyafanana nemakhuba, nemafosholo ekhaya. Hayi, iba khona indlu lapho kuhlala khona emathulusi. So naye uhulumende uphocelelekile lokuthi uma ngabe akuqasha ungithishela akunikete indlu lapho utawuhlala khona. Uma ngabe unikete indlu lapho utawuhlala khona, hulumende kufuna ukuthi akunikete imali yokurenta ngoba utaya kuyocasha futhi ude indlu, hulumende ukuneta imali yokucasha, aphinde futhi akunikete nemali yokutravela la utawuhamba khona. Kwamanje usasibhadala 17 cent ngelikhilomitha. So-ke lokukhona-ke ukuthi lo minye yale mithetho yahulumende iphinde futhi itigile. My leader, angiva kahle, ngishaywe na network. Uthi ngelikhilomitha niniketwa malini? Siniketwa 17 cent, Mageba, likhilomitha. Ha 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 ha, 17 cent ikhilomitha? Sonke sembuso nje lesisebentako siniketwa 17 cent likhilomitha, Mageba. Imali leklenywako la sikhuluma nje, bothishela basakayitholi leyo mali. Uyiklema kabili ngeminyaka, uba ncane kakhulu, iklema ngaJuni nangaDisemba. So baklemile njengaDisemba, leyo mali leyo sola abakayitholi, sekuyophela 3 months labo 17 cent babo. Hulumende uyehluleka ukubaniketa 17 cent bothishela. Angihleki, my leader, ngiyamangala. Ungachubeka, leadership sebethu sethi uyahluleka hulumende. Mkhulu kakhulu 17 cent, ubemhluleka ubanika bothisha 17 cent. So sithi ke, Mageba, kule pay slip yakho uma uqashiwe nguhulumende, kule pay slip yakho kufuna ukuthi kuvele kunye emkhathini we-rent, we-house rent lokungu-R50 noma i-claim i-housing allowance. Kufuna kuvele kunye la kule pay slip yakho. Angeke kwenteke kungaveli konke, kwangaveli konke sekuyi-anomaly lo. So kunemthetho-ke uhulumende la ushaya lothi manje uma ngabe u-house wesikolwa awuyiclaim i-housing allowance, uma ngabe u-house wesikolo awuyiclaim i-housing allowance, lo house wesikolo engulokuthi uniketwe le ndlu, uniketwa isikole le ndlu, bese-ke sobhadala le rent ya R50. Kushayane-ke ukuthi niyashare noma nishare, but imali enkulu oyibhadalako kuba ngu-R50. So lokukhona-ke lo mthetho uphinde futhi ne-mission ufake cast mission, ngoba leti tikwadi ama-mission ukuthi noma uhouse kule mission letikolwa tema-mission kuba nesikolwa, phinde futhi le mission yakhe tindlu, ngoba iyathi ukuthi labantu labatawuhlala labatawusenta lesikolwa funa bahlale etindlini. Nahulumende nakakha sikolwa uphinde futhi akhe ne-teachers quarters. Le teachers quarters ngapho kutawuhlala khona bothishela. Uma incane, bothishela bahamba bayorenta, baniketwe i-housing allowance. But lokukhona-ke kule mission school le, lokukhona kule mission school le, letindlu tila ngekhathi esikolweni, tila ngekhathi kulama-premises alesikolo, letindlu talesikolo. But le mission lena yodwa in particular yaniketa hulumende lesikolo, yathatha letindlu tona, yahlala letindlu tabatayo. Lokusho ukuthi letindlu iyaticashisa, nawe ungahamba uqashe lapha, uhlala ubhadala. Kusho ukuthini-ke lokhu? Kusho ukuthi letindlu atisito tesikolo, therefore labothishela labahlala la ngephandle, labahlala kule tindlu leticashiswako, laqashwa noma ngangibani, nabonesi bacashile kule tindlu khona lapha kule mission, nebantu bemango bacashile kule tindlu khona lapha kule mission. Kufuneka ukuthi labothishela, ngoba bacashe khona lapha, babhadale uhulumende abanikete le housing allowance, batokhona kurenta lapha, batokhona kurenta kule tindlu. But uhulumende akafuni labothishela kubaniketa i-housing allowance, uthi bahawuzwe ngule mission, bahawuzwe, kusho ukuthi bahawuzwe ngulesikolwa. Kufuna bangabhadali lapho, nababhadala funa babhadale bo-R50. But le tindlu tiyibhizinisi yale mission. Sithi-ke thina kuhulumende, angeke phela uhulumende labothishela bakhone kubhadala le rent lefunwa ngule mission kule bhizinisi yayo uma ngabe wena ungabaniketi le housing allowance batokhona kubhadala. And uma uqhamuka ubhadalisa thishela i-rent ya 4000, uthi utayithatha phi lo thishela i-rent ya 4000 uma ngabe thishela aku-B2 ahola 3.5? Le rent ya 4000 ke uthi utayithatha phi? Le rent ya 1.5 utayithatha phi lo thishela? Le rent ya 700 utayithatha phi? Because lena yi-net 4000, yi-net lesiyinethako. Uma usuka ku-15 000 sinetha bo 4000 vele. 700 inethwako, benethwa nabo B2. But ngalana uthi uhulumende ababhadali i-rent labantu because sinabo thishela ba-B2 labahola 3500 inet yabo. Batamrenta njani kulo 1.5? Kungako sithi uma ngabe uhulumende banale mission, because babambisene, bafuna labo thishela barent, batawukhona kurenta labo R50. Barentwa nguwo wonke thishela lokhona la kaNgwane lohlala endlini yahulumende. That is the only rent labatakhona kuyi-afford. So-ke mission ke yaba bopha bothishela, balokhu out bothishela, baqala lokulokhu out. Nathi ke bathathela ummeli labo bothishela, namanje indaba isenkantolo, solo iyatekwa. So uphinde-ke le mission ke seyilokhela out labanye-ke bothishela bebasele ke manje, adding kule 10 lomunye bebasele manje, ibalokha out, ithi abasakhona ukubhadala, aba-afford vele abothishela ukubhadala. Nawubuka ukuthi i-SRA review yagcina 2016, up to date akasho uthishela wakhushulelwa imali from 2016 kuze kube manje. But le rent yakhe lo sister enyuka yearly ngabo 40% yearly, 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 yearly. Vele batawugcina barenta 20 000 abothishela. Ubute uthi bataye bamthatha phi 20,000? Lo R50 wahulumende lesimrentako awukhuphuki, awukhushulwa yini ukuthi vele PWD lobuka ku-renovate letindlu tahulumende kathi ayiye atiyekela sesihlale tihobheli nje, sihlala kuma-shacks letikolweni, and letindlu vele tamdeserve lo R50. Noma ngabe intsha ubhadala R50, imali le-gazetted ekufuna ukuthi ikhokhwe nguthishela lo-housed. Uma ngabe lo thishela akasiko housed, uniketwa-ke le i-housing allowance lokungu-601 emalangeni ngenyanga. Ngiva ukhuluma nga B2, my leader. Thishela maka B2, ngiva ukhuluma nga 3.5, kusho ukuthini lo B2? Ungacethi kufunza noma kwentekani lapha? Ngiyabonga, Mageba. B2 scale sa cleaner, chief. Scale sa cleaner, nawuqashwa kuba ngicleaner because na driver akaholi 3.5. Nawuqashwa kuba ngicleaner uhola ke ngalo B2. Hayi ukuthi bo class babukela phansi isebenzi, they are part of the working class, nabo bamalunga ethu, but laba bantu laba qualified banema diploma, bafundzele, bacedza, sekufanele ke manje bangene ku-system. Le mali yediploma uhulumende uyicedule ekhathi kabili, lefanele holela umuntu munye, holela abantu ababili. Gcina ke sebahola ke labo 3.5 ke labantu ngulo B2 ke. Bothishela laba laba-qualified bangabahola 12,000, but uhulumende baholela 3.5, banema-diplomas labo bathishela labo. Hayi, kuyafakala. Manje nigcine nisitakele yini namuhla, my leader? Ihambe njani vele lendzaba ye-petition delivery? I-petition siyidelive kahle. Ufikile sister, ahamba nabo head teacher bakhe lababili wase high school newase primary school. Even though labo head teacher just bo head teacher njengoba bacashwe i-TSC, otherwise everything yentiwa nguye sister. Labo head teacher bathinzile lutho nje lokuphathelana netimali tesikolwa nje, kude ke bakuthinzako ngokwakhiwa kwetikolo, kude ngibona kungenisa abantwana, bakhiphe abantwana, babhalise ama-test, bavale, babhalise i-exam, bavale itikolo, lokunye kwentiwa nguye sister. Ifakile-ke i-petition and sibhekile ukuthi labo thishela-ke abavulele sister letindlini, bathole imithi yabo labo thishela nemaphilisi abo netimpahla tebantfwana nekudla kwabantfwana, babakhiphele, babanikete labo thishela. And-ke uma ngabe ehluleka sister kubavulela labo thishela, babuyele bayofundisa, because nyalo phela abafundisi ngoba netintfo tabo lapha ngekhaya bagcoka esikolweni, futhi abakhoni ukuya esikolweni currently because balokhu out baseklasini, bathi baseklasini babe bakhiyelwa ngala, abakhona ukufundisa, kulimala abantwana bemaswati-ke. Demhleli, nawubuka ukuthi bangaki abantwana bakule sikole abafundiswa nabothishela laba labathathu labakhiyelwe, uyabona ukuthi imfundo ilahleka kanganani ngalesento salo system. Yeah, I know, kuyavakala, my leader. Ngifuna singene kunayi mani, ngiyathi ukuthi Maswati wonkana, Maswati lamahle, wena losongenile sewungachubeka ushare, sina nobhala jikelele la wasinathi. Chubeka ushare nje bantu babone ukuthi sesifikile, sesikhona, siphakathi inside. Kunanayi indzaba lesi more concerned kuyo, my leader, ya President Mbongwa Dlamini. Kuhambani ku president? Uphi president? Titsini indzaba enga president? Siyabonga, Msheshi. President wasinathi Mbongwa Dlamini longumongameli wasinathi ngalokuphelele, futhi lokungeke kushintshe, lokungajiki, kuqonze kuthini. Safaka le urgent application, Zulu, nga October 2022 mayelana nokumiswa komholo wakhe president. Lokhu kunamhla sola ikapheli leyo urgent application. Saphinde futhi kwathi nga 8 May kwaphuma lesijubo lesisi vele uhulumende bekayibambe ngalongekho emthethweni imali ya president. Wayi-appeala ke uhulumende leyo, safaka i-contempt ke thina ukuthi uhulumende uyehluleka kulandzela sijubo senkantolo, u-in contempt, ngoba futhi inkantolo yathi. Yatijaja lokho ukuthi lo president wasinathi imali yakhe bebamba ngolokho emthethweni. Sayifaka ke le contempt of court eZulu after the proclamation nenkantolo. Up until today leyo contempt ayizange seyibone i-light of the day. Sayifaka yona 8 May 2023, so ayizange ibonge i-light of the day. Uthe-ke nasibuya eBotswana ngo-August 2023, i-TSC yamxosha president, yamdismissa nje emsebenzini. Sayi-appeala ke leyo case ya president wasinathi lokuthi phela uxosheke ngalokungekho emthethweni and futhi akaniketwanga nelithuba lokuthi kukhulumela khona le lapho bekade khona emacala. Therefore le decision yayo i-TSC kufuna ukuthi inkantolo i-proclaim null and void. Elatekwa ke icala laphela Mageba, kumele ke i-judgment ke kulo enkantolo yesisebenzi, simele i-judgment kulo. Currently president wasinathi so akaholi kusukela ngalo October, wagcina kola ngaSeptember 2022 up until today. Solo ke president wasinathi akaholi kude lapho ahola khona. Abantu bakhe abakhoni babhadalele esikolweni, akakhoni kubondla naye, akakhoni nekudondla makwakhe lokugula, akakhoni kumsida ngendzaba yokuthi umholo wakhe solo wavalwa nga-2022 October, September. Ya, yaba buhlungu ke lesukela nje 2022 September kuze kube kunamhla, umlomdzala akayitholi imali yakhe. Ngikhumbula ngathi nake naya ekhotho, naye wina lendzaba le, kwathiwa akaniketwe, akagcinanga ayitholile vele. No, akayitholanga, kwade kufanele ukuthi sala ahola bamcosha. Ya, no, asichubeke my leader, kunanayi level engemfowethu nili le ye budget la ithule lamalanga landlulile. Sivile lapha abela tonke letingoni. Nithini, ithini comment yenu my leader kule budget speech ya Minister of Finance? Iya. Shaya umchele, siyathi shaya, usekhona Mageba? Yes, sengikhona, ngathi khona la sambe salahlekela nakhona my leader, kodwa sengikhona. Ya, bekungakakhulumi lutho. Besingathi-ke kule budget yakhe enili kunetinto letinhle lesingathi shaya umchele latimemetele nili, ikakhulu uma kuta ehlangothini laka-education, pheceleti ngala ngakithi le-Ministry of Education. Lokukhula kwale budget lelitiswa kuletiko kuyintfo lenhle leyo, siyakutusa kakhulu. Nalo kumemetela kokuthi kunemali lebekiwe yekuthi bothishela baconvertwe babe permanent. Sithi ke lokho sikushayela umchele kakhulu, siyakutusa kulelo hlangothi lelo, because vele le need yelokuthi labo thishela babe permanent yinkulu kakhulu. Le need yokuthi ku-employ labo thishela bangetwe kuleli nani lesinalo esikolweni yinkulu kakhulu. And-ke bekathembisile-ke vele minister waka-education, Minister Owen Nxumalo, lokokuthi sowukhulumile lokokuthi uyacela ukuthi asimane siconvertelwe labo thishela lokungenani labangu-1000 kulo mnyaka. Sibonile ke le budget isho lokuthi ikhona le mali yokuthi labo thishela baconvert labangu-1000. Thina singusinathi noma ngabe noma kungabenefita thishela munye, thina sonke songu-4000 siyamjabulela loyo thishela, because le mpilo yaloyo thishela itabe ishintshile. Yiningi kakhulu le need yokuthi labo thishela baqasheke, babe permanent Mageba, because kuba kunabothishela labaqualifyako kuba ucashwa babe permanent bese seba renew i-contract for more than 15 years, basebenza kuze same post, same school, sebakhicite abantwana baya university, babuya abanye balabo bantwana sebacashiwe ba-permanent, bona solo ba-temporary. So inkulu le need. Yaloku convertwa kwalama post eMageba, and kunalabo thishela ke labanye labasolo bangacashe kahle, laba base high school labafundisa ema primary schools, bothishela be PGCE balama degrees. So nabo bothishela labo abakenyuki lokuya le high school, bacasheke kabusha, bahole ngemali yabo. Kunabo thishela bema degrees la lasebathi upgraded from diploma to degrees. Nabo labo thishela labo bangena kuleli hlelo lecasheka because kufuna ukuthi u-upgrade lawo ma-post lawo, bahole ama-degrees. In fact, i-demand yasinathi etafuleni ithi sekude umuntu osakhona kuhola, losakhona phila ngemali yesi-3, lokuyimali yediploma. Vele onke lama-post a-upgrade ayiswe kulo C5. Makeba, kunalabo thishela lesithi kufanele ukuthi babe promoted. So lolu hlelo lolu lutabasita kakhulu, Mageba. Phinde futhi kucasheke nabo thishela ba grade 0 lesolo bayacasheki. Bona-ke bahola bo-1000, baholelwa abatali, babaholela bo-1000 nayikhona leyo mali, nabo-800 ngenyanga, because bahola ngokuthi labantwana bangaphi, ukhanga ukuthi abantwana bangitheni. So lowo thishela lowo ukuthi akhanze ukuthi ngenyanga utahola bo-500 noma bo-300 ngenyanga. So lolu hlelo leli sitawubona labo bathishela labo bangena ngekhathi ku-system. Sithi-ke loko asikusho ukuthi kube kuhle kakhulu, but-ke sibhekile ke Mageba ukuthi kule budget etafuleni siqomle kakhulu, because sibheke ukuthi uhulumende awabhadale ama-allowances, because leyo-ke yaphela-ke etafuleni, sayiqumisa sayithethe, awabhadale ama-allowances a-2016, phinde futhi asinikete-ke ne-cost of living adjustment letawulingana, phinde futhi letawulingana i-inflation ne-GDP yalo mnyaka, njengoba amemetele minister. But ibhasi eyirayizwe yindzaba yagesi, Mageba. Gesi unyuke nga-8 point ama-percent. Lokusho ukuthi-ke vele-ke sekuyabonakala ukuthi-ke nemaholo etisebenzi ngeke abe less than 8%, because nathi abanga-less than 8%, kusho kokuthi lama-percent la, le difference yalama-percent lamanye from lo sitawuniketa wona tulo 8 zatawuphuma la khikhini ukuze sithenge lo gesi, because lo gesi phela siwuthenga ngalo mholo. So angeke-ke sikhone ukuthenga lo gesi uma ngabe le cost of living itaba ngephansi kwalo 8%, itasho ukuthi siyadojakala. Bese-ke lokunye lokwenta ngazuthi le chunk yale budget ita iningi ka-education, nguloko ukuthi lamaholo aletisebenzi taka-education lofocus bothishela, and bothishela-ke ba-almost half of ama-civil servants. Ama-civil servants awonke alawa angana-43,000, thina wa almost half, we are close to 20,000 sibothishela. So isuke le budget ifake ekhathi nalamaholo aletisebenzi, kanti phela tisebenzi tahulumende atikho ka-education, isebenzi tahulumende tise-public service. Kufuna ukuthi le mali yalamaholo ingafakwa kule budget leyaka e-Ministry of Education, iyiswe le emaholweni e-public service. Sonke singole public service, ngilapho utawubona khona-ke eMageba ukuthi le mali lekuthiwa iyaka-education yincane kanganani. Yincane le mali leniketwa i-education department, ngingako igcine ingasakhoni lokwenta letintfo ekufanele ukuthi itende yona i-education, or else uhulumende vele once athathe yonke le mali ayifake ka-education, sitimele nje le thina ngala ka-education, sitibonele thina kokuthi sishoda ngakuphi, kufuna kucashwe abothishela labangakhi and labanjani. Ingaphela yonke le mess lekhona nyalo, because nyalo kubita kokuthi kuze kucashwe bothishela laba baka-education banasinathi bahambe boguca e-public service, baguce ngemadolo, bahule phasi, bacele ama-post e-public service, sicele ama-post lang 4000, basinikete 1000, because vele le mali yalokuholela bothishela ayikaphathwa ngaka-education, iphathwa ngale public service. Leti sebenzi tonke tise-public service. Lokhu kwentekalako nje ukuthi le-TSC iyi-recruiting agency ye-public service. Shothi ngathini, kukhona letinkampani lesetikhona, i-broker. Iyi-broker because iya-recruiter ingaholeli, bese iyathi naba lesi ngikucashele bona, iyi-broker lesi ngikucashele bona, hamba ubaholele. So ikanjalo mhlazane iyosuswa le mali yekholela bothishela nayo kholela thisebenta education la kule budget yakwa-education, la siyobona khona kokuthi le mali leletha ukuthi ito-developa i-education incane kakhulu. Ube yonke le mali lena ayifake ekhathi lama salaries, ngasithi kukhulu lesingakwenda, kukhulu lesingaku-improve etikweni. Ya, no, nobhala waze wangikhumbuta letindzaba leti babuhlungu lesititfolako tebantfwana labatibulalako la etikolweni ngalokuthi abanayo imali yekubhadala. Lomunye nje lekusanza kwenteka lapha esiphofaneni, unathe i-Master 900 ngalokuthi batali bakhe bete, uhlala nagogo, ude gogo imali. Kukhona yini lenikukhulumako emakoneni, nobhala, lokuhambelana phakathi nendzaba ye-free education, more especially kuma-high school, nobhala? Thank you. SNAT as a human rights organization enshrining all our objectives, aims and objectives that we are going to be a human rights organization, we are going to be a democratic organization, we are going to embrace everyone. And SNAT as the oldest union in the country, the most revolutionary union in the country, red union in the country, a union that embraces everyone, a union of the working class. Thina we are calling for a free education for all from grade 0 up to a tertiary institution. A tertiary institution umntwana akabhadalelwa. So uthi akube bede lakukhokhako lo muntu from grade 0 up to a tertiary level. Akasukhokha lutho, akasubhadala lutho lo mntwana, because sibalekele timo leti kuthi kunabantwana la labede batali, kunabantwana abanabo batali labalahlekelwe ngumsebenzi, labede umsebenzi, kunabantwana abanabo batali bahleti nabo emakhaya batali. Labanye nje angibekise bebabothishela last year bebasebenza, nyaka basasebenzi, sebahleti nabo bantwana emakhaya. Utawubhadala ngani-ke lo muntu? So kanye uhulumende should shoulder everything that pertains education. Education is right. And uma ngabe i-education i-right, kute-ke umuntu ovimbelekile ukuthi angayitholi le education. And bantwana thina ezibothishela sima-clients, bama-client ethu. Si-advocatela ukuthi abafunze, akubete umntwana locoshwako, akubete umntwana longayibhali i-test, akubete umntwana longayibhali i-exam, from grade 0 up to the tertiary level, e-university, e-college, nase-college. Siva buhlungu kakhulu thina uma ngabe abantwana e-university bangakhoni ukubhala ama-exams, bangakhoni ukufundza, bangakhoni ukuqeda isikole ngezaba ukuthi bethe imali, bethe imali yokuthenga kudla e-university. Kuzivisa buhlungu because sine lawo ma-products ethu thina bothishela la sibona khona thina ukuthi sisebentile, asifanani nabonesi labajova abantu basume bahambe. Thina yethu i-product ithatha isikhathi, imaturisha after about 17 years, 20 years, imaturishe. Kula sibona khona-ke thina tithelo tethu ukuthi hawu, nembala sesisebentile. Ufike e-tertiary umntwana akasakhoni ingena e-tertiary, sekuthi imali yokumbhadalela, sekuthi imali yokumondla, sekuthi imali yokuphinza, sekonke yonke le nto leyo, because le suicide ayikacali la kuma-high schools nakuma-primary schools, icale e-tertiary. Nawakhumbula ukuthi bangaki abantwana esibangcwabile e-tertiary, bangcwabuza ukuthi asa-afford manje kuqhubeka nekufunda. So sithi-ke kulonda akawuthathe wonke lo mthwalo, akawuthathe wonke lo mthwalo. Letikola ibhadala ama-top up nje, ngabe kuthi le mali lefakwa nguhulumende yincane, ayineli. Ngingako gcina setenza ama-top up ngoba letinsita atineli la kule mali lebhadalwa nguhulumende. Bese-ke sekuba nale nkinga yokuthi-ke bantu abakhoni kubhadala leyo mali. But siyabonga ngokuthi minister ushito lokuthi boye teacher abeme lokubhadalisha ama-top up, because kugcine sekunalama suicides la bese sayendeni. And usumbuto-ke baye babhadalisa ama-top up. Lesikole sesitazirana kanjani? Because lesikole angeke sizirane ngemana, ngeke kuwe emathayela achamuke ezulwini, ngeke kuwe imali letaholela isebenze ezulwini. Ukuthi-ke le vacuum leyo-ke ithi ayivalwe nguhulumende. Hulumende should take over and shoulder everything. In fact, sinakusasa lokubohethisha labasetikolweni labadefayinwa i-Guide to School Rules and Regulation, labadefayinwa i-Education Act, labadefayinwa i-TSC Act, kokuthi yini ithishela nomkhulu, those who head and teach. So sinabo head teacher ke kangwane, sithi bo principal labasesikoleni, bo principal bakhona basekuma colleges. Uma ngabe usesikoleni uphethe isikolo, ungu-head teacher, don't dress yourself with borrowed drops. Siyawukuta nomoya nakuba amalunga ethu akasinathi labo head teacher. You are not principals, you are head teachers. You head and teach. Wathi sasa bo head teacher bakasinathi aba uhulumende akathathe yonke le mali ayifake ku-central pool, no-head teacher ahamba requisite. Onyalo sengifuna kuthenga emathayela, requisite ku-central pool. Onyalo sengifuna kuholela i-support staff, requisite ku-central pool. Ingaphela yonke le nto yema-suicide. Yeah. No, unemandla nobhala kunanaya ngathi usibesefikile etafuleni lenu elefuna ku-introducewa i-public service le ye-PMS, Performance Management System. Nobhala, nithini ngayo emaseniyitfolile? Siyabonga emake. Sine as SNAT and as member of ema public sector unions akangwane lokuthi inyonyana letingu-4 letifaka ekhatsi tisebenti tembuso, kunguSNAT, kunguSNAGAP, kunguSWATNU, bese sekuba uNAPSAWU. Asihambisani nalolu hlelo lahulumende le-performance management system la linyonyobisa kubothishela. Bothishela are not guinea pigs lapho khona ukuthi udawuta nomjovo wakho utowuthesta kuwo. We are not guinea pigs and we are not going to allow that. Sesivile ukuthi lolu hlelo lolu, noma before singene kuma-details alo, le hlelo le-performance management system lithi manje thishela ngeke nyalo asayithola i-cost of living angakathestwa i-performance, ngeke asayithola i-salary increase angakathestwa i-performance, ngeke asaya ku-payday angakathestwa i-performance, ngeke thishela asaya ku-leave angakathestwa i-performance. Kusho ukuthini-ke lowo magwebu? Kusho ukuthi le performance management system ide kutoshintsha ema-terms of service ethu lesacashwa ngawo. Angeke-ke u-introduce into letangideprive ema-benefits ami, awende abe less kunalawo lengikuyo. Ungamane ungiyekele noma ungi-improve kulama-benefits ami noma kulama-conditions of service ami lenkuwo mina. So-ke le performance management system, ngoba ite kutoshintsha lama terms of service lesacashwa ngawo, angeke-ke uze uthathe uyi-introduce wena ungakakunegotiate lokho. And yafika-ke i-PMS etafuleni, sasho washo umuntu ukuthi ute kutosiconsulta, sathi angeke usiconsult thina sekunetinyonyana letingu-four, because thina asiwo ema-yellow unions emageba, thine singema-blue unions and singema-red unions. Kufuna kokuthi ute utosinegotiate. Wahamba abuya uhulumeni etafuleni, sokusesiva sokuthi uthena kwi-prerogative yakhe ukuthi isisebenzi sakhe asikale i-performance. Siteke lenkinga iqala i-performance sine utayikala kanjani imoto ematubane kude umgwaqo la itawugijima khona? Utayikala kanjani imoto ematubane ide matayi? Utayikala kanjani imoto ematubane ibila? Utayikala kanjani imoto ematubane isikhehlekhehle nje? Sisho kusini? Tonke letinsita uhulumende lafuna kusikala ngato ukuthi sisebenza kanganani atikho etikolweni. Sikhala ngokuthi bothishela kude etikolweni. Labo thishela baseqweni bathwele matima, banama-period lamaningi, bafunza abantwana laba-more than 8 eklasini. Uthola lo thishela lo utawuperforma njani lo thishela abantwana abangu-8 eklasini? Bantwana yona le education sector policy yakhe uhulumende ya-2018 ithi bantwana eklasini bataba ngu-35 laba banengi. Phinde futhi a-introduce i-competency based education, i-CBE. Ithi lo thishela wase-primary school utaba na-assistant teacher lotamlekelela, because lo mntwana kufuna ukuthi angabi idle lapha e-primary. Lo assistant teacher namhla lokusolo kude labantwana bangena esikoleni bangakamfundisi i-grade 0. Lo thisha wa-grade 1 utawuperforma ini labantwana bangakwati kubamba ipesela, bangakwati ukukhuluma, bangakwati kubhala, bangakwati amagama abo? Tawuperforma ini? Tawuperforma lokubaphipha, because phela siyabaphipha abantwana ba-grade 1. Ngiko lokho kunaqale lowo hulumeni. Lo nesi losesibhedlela utamkala i-performance yani kude emaphilisi emandiya ebe imali lapha emaphilisi ahamba submit ama-invoice langekho. Yini lenhlatekana lo lesisebenzi sakaNAPSAWU, saka-PWD, lesagcina kusebenzele kubo 80, lesisebenzi saka-rural water sakaNAPSAWU lesagcina kusebenza lekuboma 70s, tonke ema-grade apakile kwa-rural water kunamaphayiphi akunani. Uthi ukuthi abakala yiphi i-performance labo bantu labo? That is why sathi ke thina, instead or before you introduce a performance management system, government must adhere to the quality public service delivery. Thina sithi sebentu embuso sifuna nasiya esikolweni sikhanze yonke into ikhona, uma siya esibhedlela sikhanze konke kukhona, uma siya e-works sikhanze yonke into ikhona, and then-ke sizabe sesiyabuya-ke sesitoyi-negotiate le PMS. Sitoyi-negotiate ngoba ithinta ema-terms of service esacashwanga. Sitayi-negotiate kuqala, usho njalo umthetho. Kungathi-ke uyoyi-introduce. Nasi-negotiate-ke dimbili into letentekalako umagebe. Uma sivumelene sisayina i-collective agreement lekufuna ngabe uhulumende uyihambise embili nyana. Uma siphikisene singakavumelani sisayina i-deadlock, wonke muntu athathe i-side lafuna kulithatha ngekwale Industrial Relations Act. Ayikho yonke le nto leyo. Sivile ngokuthi bayile emasotsheni, amasotsha afika abaqosha ngale PMS. Baye emaphoyiseni, afike amaphoyisa abaqosha ngale PMS. Baye emawadeni, afike amawadi abaqosha ngale PMS. Sebeta-ke ngala kithi kubothishela, because yonke into ithestwa kubothishela, bo-temporary teacher, sebenza embuso temporary tacala ngabothishela ba-test. This time kule term lena ya 2022 2026, uhulumende-ke ngathi uhambe wrong, ushelele. Angeke size siyivumele i-PMS itothestwa kithi. Akahambe bayithestele kubo. Thina sifuni, sifuna kuyinegotiatela. Thina sifuna i-quality public service delivery. Yes. Hayi, unemandla kodwa nobhala. Mhlawumbe my leader singahamba ngunikethe litfuba usho mhlawumbe longafisa kusho emaswatini wonkhana, bothishela, abafundzi, ebese uyavalelisa, my leader. Kungaba ukuthi nje bafunzi thina sinebudlelwane bafunzi bakaSNAS, and bafundi bakaSNAS bama-young workers, and thina we are very much particular with young workers because these are future members of our unions. And ke uma ngabe bangakhoni ukufunza kahle, thina sibothishela siyaphathamiseka njengoba sesishito, and we are calling for government to fund public education as ashito Education International. And kumalunga ethu akaSinathi, siwathanda kakhulu amalunga ethu akaSinathi, lilunga ngalinye ngalinye lakaSinathi, our loyal members, our members of the union. Lo mnyaka ka-2024 umnyaka we-recruitment. Lo mnyaka ka-2024 umnyaka wokunyusa tinombolo. We were once 14,000 ngesikhathi samama Sibongile, and ngalo sehlile, sehle kakhulu eminyakeni lendlulile ngekuthi uhulumende bangacashi. So bonke labo thishela bacashwako kusemandleni emalunga ethu kokuthi lilunga ngalinye ngalinye lasinathi, sonke comrades, sonke thina simalunga asinathi, let us make it a point kokuthi sijoyinisa thishela. Each one must bring one teacher into the union. Sonke sima-ground forces, sonke sima-shop steward, let us revive our union, let us make our union big again. We rally and our force, it is with the numbers that we have as a union. Uma sibaningi, we are going to bargain together, we are going to have force sit together, we are going to rule uma ngabe sibaningi, sibambisene, si-together. Hayi, siyabonga, siyabonga kakhulu, nobhala. Awu, kodwa ninemandla sinathi mani. Siyabonga kakhulu, my leader. Sesiyawubonana ngalinye ilanga ngoba khona engikuzwayo. Ngiyabonga kakhulu, my leader.